নমস্কাৰ মই ধনশ্ৰী আৰু আপোনালোক সকলোকে মই মোৰ চেনেলটোলৈ পুনৰ স্বাগতম জনাইছো আজিৰ ভিডিঅ'টোত মই জিএছ পেপাৰ 2 এই পেপাৰখনৰ বিষয়ে আলোচনা কৰিম ইতিমধ্যে মই জিএছ পেপাৰ 1 আৰু এছএ পেপাৰৰ কথা আলোচনা কৰিছো যেহেতু এপিএসসি পৰীক্ষা চলি আছে সেইকাৰণে মই অলপ বেছি ফাষ্ট গৈ আছো আৰু আজিৰ মই ভিডিঅ'টোত আপোনালোকক মই স্ক্ৰীনতো কোৱেশ্চনছ কিনি দেখাই যাম কাৰণ বহুতৰে হয়তো অসুবিধা হয় বুজিবলৈ যেতিয়া কোৱেশ্চনটো আপোনালোকে ভালদৰে দেখা নাপায় সেই কাৰণে মই আজি ভাবিছো মই নিজাকে এটা প্ৰেজেন্টেচন কৰিছো আৰু তাতে মই গুটেখিনি কোৱেশ্চনছ আপোনালোকক দেখুৱাই যাম গটিকে ডাইৰেক্টলি আমি কোৱেশ্চন কিনিলৈকে আহো আপোনালোকে ইয়াতে স্ক্ৰীনত দেখিছে ইয়াতে কিবা কিবি এডিশনাল ইনফৰমেশনো দিয়া আছে মই সেইখিনি ইমান ডিটেইলছত ক'বলৈ নাযাওঁ কাৰণ হেবোৰ কৈ থাকিলে বহুত বেছি দীঘলীয়া হৈ যায় গটিকে মই ডাইৰেক্টলি কোৱেশ্চনছ কিনিলৈকে আহিছো যে কোৱেশ্চন কিনিত কি আছে ফাৰ্স্ট কোৱেশ্চন ইজ ৰাইট এ নোট অন প্ৰিপেয়াৰনেছ ইন ইণ্ডিয়া উইথ স্পেশাল ৰেফাৰেন্স টু আসাম to realize the UNDP sustainable development goal 2 so UNDP jikhini SDG goal ase hekhinir logot খাপ খোৱাকৈ অসমত কেনেকুৱা ধৰণৰ ইয়াৰ ওপৰত কাম কৰা হৈছে হেতু বস্তু আমি লিখিব লাগিব যে কি ইতিমধ্যে কিবা স্কিম লৈছে নে নাই কি হ'ব সেই বস্তুখিনি আমি ইয়াতে ইনক্লুড কৰিব লাগিব আৰু ইয়াৰ কাৰণে আপোনালোকে হয়তো বুকছত ইমান নাপাব পাৰে আমি যদি ডেইলি নিউজ পেপাৰ পঢ়ো তাৰ পৰা আমি বহুখিনি তথ্য পাম এনেকুৱা ধৰণৰ কোৱেশ্চনৰ কাৰণে দ্বিতীয় প্ৰশ্নটো হৈছে ইন দ্য ইণ্ডিয়ান পাৰ্লিয়ামেণ্টাৰী সিস্টেম দি অফিচ অফ দ্য প্ৰেচিডেণ্ট ইজ লাইক আ pivot that joins the two wheels namely the legislature and the executive so presidenter yate presidenter especially presidenter kotha yate likhibo lagbo je indian parliamentary system ot president keneke role play kore executive ro part hoy plus indian parliament ro part hoy president pivot means central figure keneke ki relations ase keneke egute khini executive or legislature ro majot keneke relationship to teo borti kori rakhe সেই বস্তুখিনি আমি ইয়াতে লিখিব লাগিব আৰু এটো ভালদৰে সজাই পৰাই লিখিবলৈ আই থিংক আপোনালোকে বুকছত তেনেকে ডাইৰেক্টলি নাপাব পাৰে আনসাৰ আমি যদি নিউজ পেপাৰ বা এডিটৰিয়েলছ পঢ়ো তেতিয়া আমি এই এনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰশ্নৰ উত্তৰ ভালদৰে লিখিব পাৰিম Number 3 is discuss why Article 32 of the Constitution of India is regarded as the heart and soul of the Constitution. So এটো আসলতে আপোনালোকে এটো লিখিব লাগিব যে আৰ্টিকল 32 যেহেতু ৰিট পেটিশনৰ কথা কয় যে কাৰোবাৰ ফান্ডামেন্টাল ৰাইটস যদি ভায়োলেট হৈছে আপোনালোকে ৰিট পেটিশন কৰিব পাৰে আৰ্টিকল 32 ইউজ কৰি গতিকে সেই প্ৰটেকচনৰ কাৰণে হাৰ্ট এণ্ড সোল বুলি কোৱা হয় আৰ্টিকল 32 হেতু লিখিব লাগিব with some examples কারণ 150 words ত যেহেতু লিখিব লাগিব you have to give some examples Number 4 do you think cooperative federalism exists in India substantiate your answer cooperative federalism means separation of power between state and center আৰু কোঅপাৰেটিভ ফেডাৰেলিজম মানে ষ্টেট আৰু সেন্টাৰে কিছুমান বস্তু একেলগে কৰিব লাইক কমন প্ৰবলেম যিখিনি আছে হে কমন প্ৰবলেমখিনি দুটা একেলগে মিলি যেতিয়া মানে সলভ কৰিব হেতু কোঅপাৰেটিভ মানে এটাৰ আনটোৰ সহায় কৰা নিচিনা কোঅপাৰেটিভ সো কোঅপাৰেটিভ ফেডাৰেলিজমৰ ডেফিনেশন আপোনালোকে এটা অকমান লিখিব পাৰে প্লাস ইণ্ডিয়া in a cooperative federalism or kiba hoise neki he bostoto apnaloke likhibo pari lagibo again newspaper important hoy yate newspaper ba magazine yate ahi jabo karon current affairs related hoy questions substantiate or answer substantiate korile apnaloke example to yate diboi lagibo Number 5 the fortune of India lies in the village explain the statement in the light of the role of panchayati raj institutions in empowering rural communities কালিও এটা প্ৰশ্ন মানে জিএস পেপাৰ 1 ত এটা প্ৰশ্ন আহিছিল যে স্মার্ট সিটি নোহোৱা স্মার্ট ভিলেজ নোহোৱাকে স্মার্ট সিটি হ'ব নোৱাৰে ঠিক তেনেকুৱাই প্ৰশ্ন কাৰণ ভিলেজ এখন ডেভেলপ নহলে সিটি ডেভেলপ কৰি লাভ নাই লগতে আমি পঞ্চায়তী ৰাজ ইনষ্টিটিউশনছ এই বস্তুখিনি পঞ্চায়তী ৰাজ ইনষ্টিটিউশনে কি ৰোল প্লে কৰিছে হেতু বস্তু আমি লিখিব লাগিব আপোনালোকে ইয়াতে প্ৰভিজনছ নিলিখিব পঞ্চায়তী ৰাজৰ ইয়াতে কি কাম পঞ্চায়তে কৰিছে হে বস্তুখিনি আপোনালোকে লিখিব লাগিব Number 6 discuss the role of civil society as the guardian of human rights and obligations again current affairs and আপোনালোকে যদি এডিটৰিয়েল পঢ়ে তেতিয়া হলে এবোৰ আনসাৰ কৰিব পাৰিব বুকছৰ পৰা
বুকছৰ পৰা পঢ়ি আপোনালোকে এনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰশ্ন যে ভালৰে সলভ কৰিব পাৰিব হেতু নহব কাৰণ কি হয় এইবোৰ বস্তু সদায় কিবা নহয় কিবা এটা মানে আপডেট হৈ থাকে ডেভেলপ হৈ থাকে ইভলভ হৈ থাকে সেই কাৰণে নিউজ পেপাৰ ইজ ভেৰি ইম্পৰ্টেন্ট ফৰ দিস পেপাৰ মোৰ এনেকুৱা লাগিছে Number 7, a nuclear war cannot be won and must never be fought. So again, current affairs related to nuclear war hole কেটকুনেও war নহয় কাৰণ nuclear war use কৰিলে কি হ'ব বহুত বেছি destruction হ'ব and must never be fought আৰু destructionৰ কাৰণে I think nuclear war আমি কৰাটো ইমান ঠিক নহয় গতিকে এই বস্তুটো আপোনালোকে explain কৰিব লাগিব again current affairs related ইয়াৰ পিছত number 8 explain the procedure to amend the constitution of India highlighting the significance of the basic structure doctrine আপোনালোকে amendment procedure তে কেনেকে constitutionত amend কৰা হয় এই বস্তুটো লিখিব লাগিব plus basic structure doctrine যে basic structure to আমি hamper নকৰাকে আমি মানে amend কৰিব লাগিব সেই বস্তুটো আপোনালোকে ইয়াতে লিখিব লাগিব বুক পঢ়িলে পাৰিব বাৰু বুকস খিনি ভালৰে পঢ়িব লাগিব constitution related তেতিয়া এটো আনসাৰ আপোনালোকে কৰিব পাৰিব Number 9 discuss the powers of the speaker under the rules for the conduct of business in the parliament so এটো interesting question কারণ ইয়াতে আপোনালোকক under the rules for the conduct of business ইয়াৰ আন্ডাৰত স্পিকাৰৰ কি ৰুল আছে হেখিনি লিখিব লাগিব কনস্টিটিউশনত কি লিখা আছে হেখিনি নহয় তাৰ মানে আপোনালোকে এতিয়া কন্ডাক্ট অফ বিজনেস ৰুলস কি আছে ইন্ডিয়ান পাৰ্লিয়ামেন্টত সেই বস্তুখিনিও আপোনালোকে পঢ়িব লাগিব গতিকে নিউজ পেপাৰ প্লাস লোকসভা ৰাজ্যসভাৰ যিকিটা ওয়েবসাইট আছে সেই ওয়েবসাইট কিটা আপোনালোকে চেক আউট কৰিবই লাগিব সো নম্বৰ 10 The Vienna Declaration is a landmark in the history of human rights. So very straightforward question. Vienna Declaration or kotha apnaleke likhibo lagibo. তো ইয়াৰ কাৰণে of course আপোনালোকে current affairs ৰ লগতে Vienna Declaration ত কি ase হেখিনি পঢ়িব লাগিব আৰু এই 1 ৰ পৰা 10 নম্বৰ 1 ৰ পৰা 10 নম্বৰলৈকে 10 মাৰ্কৰ 10টা কোৱেশ্চন আছে এতিয়া 11 ৰ পৰা বাকি কেটা কোৱেশ্চন হ'ব 15 নম্বৰ 250 words ৰ So 11 number to dia say correlation of good governance with democracy has meant the dispersion of power amongst the governed instead of centralization in the elites. এই প্ৰশ্নটো পঢ়ি মোৰ এটা অনুভৱ হৈছে যে আপোনালোকক ইয়াতে ডিসেন্ট্ৰেলাইজেশনৰ কথা কোৱা হৈছে যে গুড গভৰ্নেন্সৰ কাৰণে অকল আমি সেন্টাৰে কিবা এটা কৰি থাকিব তেনেকুৱা নহয় গুড গভৰ্নেন্সৰ কাৰণে আমি ভাগ কৰিব লাগিব পাৱাৰখিনি যাতে আৰু ভালদৰে গভৰ্ন কৰিব পৰা যায় গতিকে আমাৰ সকলোৰে কাৰণে আমিও কিবা নহয় কিবা এটা কৰিব লাগিব আই থিংক হেতু এই কোৱেশ্চনটোৰ আনসাৰ হ'ব again current affairs related বা নিউজ পেপাৰ বা এডিটৰিয়েলছৰ পৰা হে আমি এনেকুৱা ধৰণৰ কোৱেশ্চনৰ আনসাৰ কৰিব পাৰিম Number 12, e-governance transforms not only the ways in which public services are delivered, but also the fundamental relationship between the government and the citizen. Again, e-governance or kotha ahise, e-governance okol public service distribute korileu nohobo jitu amar government aru citizen relationship ase je jitu reciprocal relation jeneke center eo amak kiba nohi center e amak bostu provide koribo and ami citizen hisabe amar nijor responsibility to lobo lagibo he bostu khini apnaloke e governance to je hetu bostu important hoy hetu likhibo lagibo je e governance mane okol service nohoy as a citizen amaru kiba nohi kiba ta responsibility ase hekhini bostu I think yate likhibo lagibo Example dibo laibo apnaloke Number 13 National Rural Livelihood Mission launched by the Ministry of Rural Development Government of India has been successful in creating efficient and effective institutional platforms for the rural poor to ekhon scheme or under ki kaam hoise etialoke hekhini apnaloke likhibo lagibo provisions ni likhibo features ni likhibo characteristics ni likhibo ki kaam hoise he bostu kini likhibo lagibo again current affairs related question hoy আপোনালোকে পঢ়িব লাগিব ইয়াৰ পিছত আপোনালোকৰ নম্বৰ 14 discuss the administrative relations between the union and the states এটো ডাইৰেক্ট কোৱেশ্চন in union আৰু ষ্টেটৰ যেটো administrative relations আছে পাৱাৰৰ যেটো ৰিলেশন আছে সেই বস্তুটো লিখিব লাগিব যে যিখিনি পাৱাৰ আছে ষ্টেট আৰু চেন্টাৰৰ সেই বস্তুখিনি আপোনালোকে এটা লিখিব লাগিব ডাইৰেক্ট কোৱেশ্চন হয় from the books আপোনালোকে এটো পঢ়ি
attempt কৰিব পাৰিবা number 15 এটো হৈছে ইন্টাৰনেশ্যনেল ৰিলেচনৰ যে USA আৰু ইণ্ডিয়াৰ মাজৰ যেটো ৰিলেচনছ আছে হেতু লিখিব লাগিব আৰু কারেন্ট সিনাৰিওৰ কথাও আপোনালোকে ইয়াতে লিখিব লাগিব Number 16, discuss the role of civil service in realizing the true objectives of a democracy. Substantiate your arguments in the light of functioning of the Indian civil service. So, civil service or kotha likhibo lagibo. Civil service keneke democracy jikhini objective heikini fulfill kore. So, apnaloke hei bostu khini ate likhibo lagibo aru ei topic to eneu dia ase to ei topic to apnaloke bhaldore poribo lagibo. To eta number 17 hoise What are the core provisions of the Representation of the People Act? Discuss the amendments of the Act as on date. Yate apnalokor RPA Actor core provisions kini likhibo lagibo mane ekdom important provisions kini likhibo lagibo aru azir date leke etia leke ki amendment hoise hei kinu apnaloke yate include koribo lagibo. The number 18 The Indian Parliament system though patterned on the British model, consists of its own unique features drawn mainly from the non-British sources. Elucidate in the context of difference between the parliamentary system of India with that of British. So, yate apnalokor Britishor bahire beleg kor pora amar Indian provisions bilak borrow korisu plus ami keneke nije hekini modify korisu amar situationer logot milake hei bostu khini likhibo lagibo logote difference between British and India tareo apnar parliamentary system or kotha likhibo lagibo gotike ei bostu khini apnaloke ekdom starting ote ami porhibole pao je constitution or kor pora sources or pora collect kora hoise sei bostu khini ate include koribo lagibo So, baki last duta question ase critically analyze the problems and prospects of microfinance program as a tool for empowerment and eradication of poverty with special reference to Assam. Edu question aise karon microfinance jikhon bill asile tar bahut beshi sorsat asile tar karone dise je yate apnaloke likhibo lagise microfinance or problems ki and prospects mane what likely to happen ki possibilities ase he critically likhibo lagbo both positive and negative side likhibo lagbo especially অসমৰ কথা যে কেনেকে empowerment by poverty eradicate koribo pare he bostu khini apnaloke likhibo lagibo last question discuss in detail how judicial decisions shape Indian politics with special reference to the latest judgment of the Supreme Court of India gotike yate apnaloke bahut kini yate mane like general kind of question hoise je eta bahut specify kori apnalokok dia nai je ji Supreme Court etaleke decision loise he decision bilake keneke Indian politics or picture change korise apnaloke ate Sabarhimalar kothao likhibo pare aru reservation oru likhibo pare bahut khini yate latest judgment dia hoisile jitu bostu political Indian politics to bahut বেলেগ ধৰণৰ শেপ দিছে গতিকে এই বস্তুটো আই থিংক আপোনালোকে নিউজপেপাৰ যদি ডেইলি পঢ়ি আছে তেতিয়াহে আপোনালোকে কৰিব পাৰিব এইখিনি আছিল কোৱেশ্চনছ খিনি টোটাল 20টা কোৱেশ্চন আছে বাকি মোৰ পেপাৰখন দেখি এনেকুৱা অনুভৱ হৈছে যে অকল আমি বুকস পঢ়ি থাকিলে নহব আমি এতিয়া নিউজপেপাৰ হক বা এডিটৰিয়েলছ হক এইখিনিৰ লগত খুবে জড়িত হ'ব লাগিব আৰু কাৰেন্ট এফেয়াৰ্স খিনি আমি প্ৰায় পঢ়িব লাগিব কাৰণ যেনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰশ্ন আহিছে সেইখন দেখি মোৰ অনুভৱ হৈছে যে লক্ষ্মীকান্ত পঢ়ি থাকিবা এনসিআরটি পঢ়ি থাকিলেও নহব লাগিব আমাক বেসিক্স খিনি তো লাগিব কিন্তু যেতিয়া আমি এইবোৰ প্ৰশ্ন কৰিব লাগিব আমি বেসিক্সৰ ওপৰত উঠিব লাগিব কাৰণ অলৰেডি বেসিক্স বস্তুখিনি আমি প্ৰিলিমছত কৰি আহিছো এতিয়া আমাক লাগিব কনসেপ্ট প্লাস আপোনালোকে আৰু বেছি ডিটেইলছ কৰিব লাগিব মোৰ হেতুৱে অনুভৱ হৈছে পেপাৰ কেখন দেখি আৰু খুব প্ৰেক্টিস লাগিব আনসাৰ ৰাইটিংৰ এইখন পেপাৰ যদি আপোনালোকে এনে দিবলে যায় তেতিয়া মই ভাবো যে আপোনালোক ব্ল্যাঙ্ক হৈ যাব কি লিখিব যদিওবা মানে টপিক বিলাক আমি জানো বা আমি শুনিছো বা আমি অলপ হলেও বুজি পাও কিন্তু এগেইন অ্যাটেম্প্ট কৰিব আমাৰ কাৰণে অসুবিধা হ'ব যি সকলে দিছে তেওঁলোকে হে অনুভৱ কৰিব যে তেওঁলোকৰ কিমান কষ্ট হৈছে আৰু মই নকও যে এখন পেপাৰ সহজ পেপাৰ হয় অকমান টাফ পেপাৰ হয় বাৰু গতিকে মই কম আপোনালোকক যে আপোনালোকেও লাহে লাহে আনসাৰ ৰাইটিংৰ প্ৰেক্টিস কৰা আৰম্ভ কৰক তেতিয়াহে এই ধৰণৰ পেপাৰ আপোনালোকে ভালদৰে অ্যাটেম্প্ট কৰিব পাৰিব যদি ভিডিওটো ভাল লাগিছে লাইক কৰিব শেয়াৰ কৰিব কমেন্ট কৰি জনাব বাকি মোৰ কন্টাক্ট ডিটেইলছ তলত ডেসক্ৰিপচন বক্সত আজিলৈ ইমানে নমস্কাৰ